Dzień dobry, mam na imię Maria, jestem Białorusinką i już trzeci rok mieszkam z rodziną w Polsce, w Krakowie. Dzisiaj będzie bardzo nietypowy film dla mojego kanału. Będzie on dotyczył samochodów. O tym, co mnie niepokoi od dłuższego czasu, o czymś nawet chciałabym Was zapytać o opinię i radę jako osoby bardziej obeznane w tej kwestii. Ale na początku chcę podzielić się swoimi spostrzeżeniami i przemyśleniami. Nie jestem kierowcą, nie mam jeszcze prawa jazdy, podobnie jak mój mąż, a co za tym idzie, nigdy nie mieliśmy samochodu i nie mamy samochodu. Ale ostatnio zaczęliśmy się zastanawiać, czy naprawdę potrzebujemy samochodu osobowego w Polsce. Przeanalizowałam różne aspekty, zalety, wady posiadania samochodu osobowego w Krakowie i takie mam wyniki. Kraków posiada dość dobrze rozwinięty system transportu publicznego i myślę, że to stwierdzenie dotyczy różnych wielkich miast w Polsce. Jeśli tak nie jest, proszę napiszcie w komentarzach, gdzie mieszkacie i czy jesteście zadowoleni z organizacji transportu publicznego w waszych miastach. Ja na co dzień jeżdżę tramwajem lub autobusem. Kiedy przyjechałam do Polski z Białorusi, bardzo mnie zdziwiły 3 rzeczy. Pierwsza rzecz to, że tramwaje tutaj są bardzo ciche i prawie bezgłośne. Druga rzecz to duża ilość linii tramwajowych i długość torów. I trzecia rzecz to cena. Z góry powiem, ponieważ jestem Białorusinką i ten kanał nazywa się Polska oczami Białorusinki, w tym filmie będę często porównywać różne aspekty dotyczące transportu w Polsce i na Białorusi, a mianowicie w Krakowie i w Mińsku, bo akurat z tymi miastami było i jest związane moje życie. W Mińsku, liczącym około 2 milionów mieszkańców, kursuje tylko 8 linii tramwajowych, które pokrywają taki obszar. W liczącym około 800 tysięcy mieszkańców w Krakowie funkcjonuje 26 linii tramwajowych, które kursują wzdłuż i wszerz miasta. Aby być uczciwą, powiem, że w Mińsku jest metro z taką siecią, ale dla mnie minusem metra jest to, że jesteś w zamkniętej przestrzeni i nie widzisz miasta. Nie możesz patrzeć przez okno i czujesz się jak kret. Także w Mińsku jest bardzo dobrze rozwinięta sieć trolejbusów, aż 60 linii i sieć autobusów, 215 linii. Liczba imponująca, zgadzam się. I pokażę dla zainteresowania moich widzów, jak wyglądają tramwaje w Mińsku, pociągi w metrze, a także trolejbusy i autobusy. Ogólnie powiem tak, nie ma żadnych problemów z dotarciem w określone miejsce, jak w Mińsku, tak i w Krakowie, ale według osobistych odczuć transport w Krakowie jest wygodniejszy, nowy, nowoczesny. W Krakowie 20-minutowy przejazd kosztuje 4 zł. 60-minutowy przejazd kosztuje 6 zł. W Mińsku przejazd autobusem, tramwajem, trolejbusem, niezależnie od czasu przejazdu, kosztuje 85 kopiejek, czyli 1 zł. Jedna podróż metrem jest nieco droższa, złoty 10 groszy. Jaki będzie koszt podróży samochodem prywatnym? Oczywiście tutaj wszystko zależy od różnych aspektów, na przykład rodzaj auta, zużycie paliwa czy energii elektrycznej. Oto ceny paliw w Polsce na początek 2024 roku. Benzyna 98,7 zł, 95 6,43, olej napędowy 6,69, paliwo LPG 2,90,
Przeliczone na złotówki na Białorusi. Benzyna 98, 3,11, 95, 2,90, olej napędowy tak samo i paliwo LPG 1,32. Cena za ładowanie samochodu elektrycznego na stacji za kilowat na godzinę w Polsce 2 złotówki, na Białorusi około 60 groszy. Konkretnie w naszym przypadku, bardzo odosobnionym i ogólnionym, jeśli weźmiemy pod uwagę, że pracujemy w domu zdalnie i tylko na co dzień muszę zawozić dzieci do przedszkola, to miesięcznie, mając bilet mieszkańca, płacę 80 zł. Za podobną podróż, korzystając z samochodu, wydawałbym 2,2 razy więcej. Natomiast korzystając z samochodu elektrycznego, byłaby nasza podróż tańsza niż tramwajem. Są to niewątpliwie wady przejazdu środkami transportu osobistego. W Krakowie są ogromne korki w godzinach szczytu rano i wieczorem, kiedy ludzie jadą do pracy i wracają do domu. Zdarzało się kilka razy, że wjeżdżałam autobusem lub taksówką w niektórych dzielnicach miasta w takie korki, że traciłam pół godziny, godzinę czasu. Natomiast korzystając z tramwaju, takich korków można ominąć, chyba że zdarzają się wypadki, ale nie ma ich wiele. W Mińsku też są korki, na przykład na obwodnicy czy na niektórych ulicach w centrum miasta, ale tak naprawdę one zdarzają się podczas wypadków albo prac naprawczych. Mieszkańcy Mińska narzekają, że z roku na rok jest więcej samochodów i że należy podjąć działanie już teraz, aby później nie zmagać się z konsekwencjami. Nawiasem mówiąc, na Białorusi wśród właścicieli samochodów, którzy mieszkają poza miastem i jadą do pracy w centrum Mińska, zdarza się, że zostawiają swój samochód na parkingu koło obwodnicy i jadą metrem. Myślę, że to racjonalne rozwiązanie pozwalające uniknąć korków w godzinach szczytu. Jeśli chodzi o parking i ceny na parking, nie jest mi łatwo tu powiedzieć, ponieważ, powtórzę, nie jestem kierowcą, ale o ile mi wiadomo, w Krakowie są strefy, w których parkowanie jest płatne i są strefy, w których jest ono bezpłatne. Ceny wahają się od 4 do 6 zł za godzinę. Trzeba wiedzieć, jak korzystać z parkomatu, zaplanować z wyprzedzeniem, gdzie zaparkować samochód i znaleźć miejsce. W Mińsku płatny parking jest tańszy, tutaj widzicie ceny, a miejsc, gdzie można zaparkować za darmo, jest wiele, nawet w centrum miasta. Jak dla mnie najważniejszą wadą posiadania samochodu jest właśnie cena samochodu. Oczywiście cena może być różna i wahać się od kilku tysięcy złotych do kilkudziesięciu tysięcy złotych, ale poza tym każdy musi zapłacić podatek PCC 2% wartości samochodu. Rejestracja pojazdu 180 zł. Co roku opłaca się ubezpieczenie samochodu. Cena waha się w granicach kilkuset złotych. Przejazd techniczny należy przeprowadzać co roku, jeśli samochód jest używany, około 100 zł. Myjnia samochodowa około 150 zł. I tak jak mówiłam wcześniej, trzeba zapłacić za paliwo, płatne drogi, parkingi, oleje, filtry, a jeśli samochód nagle się zepsuje, także za naprawy i części. Już kręci mi się w głowie od tych wszystkich liczb, ale przejdziemy dalej. Co jest na Białorusi? Na Białorusi główna różnica polega na tym, że jeśli kupujesz samochód z zagranicy, to musisz zapłacić tak zwaną
roztamożkę, nie wiem jak to będzie po polsku, czyli 35% wartości samochodu. A co roku podatek transportowy wynosi około 100 zł. Przegląd techniczny około 50 zł, ubezpieczenie 127 zł wzwyż, myjnia samochodowa około 45 zł. Jeszcze zauważyłam taką różnicę. Na Białorusi właściciele samochodów zwykłych o masie do 3,5 tony nie płacą za drogi płatne. Ale w Polsce jest wiele obszarów, gdzie niezależnie od tego, jakie masz obywatelstwo, czy jaka jest masa samochodu, musisz płacić za te drogi. Każdego roku ludzkość staje w obliczu rosnącego zagrożenia katastrofą ekologiczną i samochody też mają swój udział w tym. Około 20% całkowitej emisji dwutlenku węgla do atmosfery generuje w Unii Europejskiej transport drogowy, w tym głównie auta osobowe. Zaledwie tylko 0,25% tej wartości to samochody elektryczne, około 68 tysięcy. Należy jednak pamiętać, że auta na prąd nie zawsze są tak bardzo ekologiczne, jak zwykło je się przedstawiać. Po pierwsze, problem stanowi kwestia składowania zużytych pojazdów, a w szczególności znajdujących się w nich baterii. Te, które są montowane obecnie, zdaniem wielu ekspertów nie nadają się do recyklingu. Po drugie, większa lub mniejsza ekologiczność energii elektrycznej wprost jest zależna od sposobów jej wytwarzania. Tylko korzystanie ze źródeł odnawialnych, takich jak wiatr, światło słoneczne czy woda, pozwala produkować prąd w sposób mało obciążający dla środowiska. W wielu krajach wciąż dominują elektrownie węglowe. Tak jest m.in. w Polsce. Dlatego też nadal w skali globalnej trudno powiedzieć, że przejście na samochody elektryczne jest obecnie całkowicie ekologiczne i przyjazne dla środowiska. Na marginesie do końca 2024 roku w Polsce ma zostać wprowadzony tak zwany podatek od aut spalinowych i podstawowa stawka chyba będzie 500 zł. Co wy myślicie na ten temat? Jako alternatywne środki transportu można wymienić rowery, car sharing i hulajnogi elektryczne. W Krakowie są wspaniałe ścieżki rowerowe, nie wszędzie, ale mimo to w ciepłą porę roku wygodnym sposobem na poruszanie się po mieście jest rower, podobnie jak hulajnogi elektryczne. Moja rodzina i ja uwielbiamy jeździć na rowerach. Przejechaliśmy cały Kraków wzdłuż i wszerz. Minusem jest tylko to, że nie można wyjechać daleko poza miasto. Jasne, że tym stwierdzeniem nie otwieram Ameryki, ale posiadanie samochodu prywatnego jest drogie. Mieszkając w dużym mieście, gdzie jest dobrze rozwinięty system transportu publicznego, posiadanie samochodu prywatnego moim zdaniem nie jest potrzebne. Jednak jeśli doceniasz własny komfort, nie jest ci łatwo jeździć w tłumie ludzi i jesteś zdolny zapłacić za swój komfort taką cenę, to czemu nie? Wiadomo, że mieszkając poza miastem, posiadanie samochodu chyba jest koniecznością. Dla nas nie widzimy wielkiego sensu na razie w kupowaniu samochodu, może tylko poza podróżowaniem po Polsce, za granicę, ale to zdarza się sporadycznie i nie wydaje się jeszcze konieczne kupowanie samochodu tylko po to, aby podróżować. Proszę opowiedzcie mi,
czy macie wy samochód, dlaczego wolicie mieć, jeśli nie, to jak sobie radzicie z tym. I jeszcze jest takie pytanie dla Was, jeżeli w końcu zdecyduje pójść na szkolenie kierowców, jaką szkołę nauki jazdy możecie mi polecić w Krakowie? Z góry dziękuję. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, za obejrzenie. Jeśli ten filmik był dla Was interesujący i przydatny, nie zapomnijcie dać mu kciuk w górę, udostępnić go komuś, kto również jest zainteresowany tym tematem i nie zapominajcie zasubskrybować mój kanał. Do zobaczenia w nowych, kolejnych odcinkach. Cześć!